Okay. Koj cov kev koj tso, koj tso rau koj muab nplooj tus tus nrauj ces. Nyob zoo nawb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, hnub no kuv coj nej sawv daws los saib peb cov Hmoob nyob pem toj siab ntaiv pob kws na. Peb cov Hmoob uas nyob rau pem tej toj siab feem coob lawm tsis muaj liaj ua, tsuas yog ua teb nplej thiab ua pob kws rau tej toj roob hauv pes siab siab khuab luab xwb na. Li ntawd ua pob kws tau ces ho ntais coj los muag tau txhiab puv nyiaj ho coj mus yuav mov coj los noj li no xwb na. Khwv khwv kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd hnub no peb yuav tuaj mus ntais pob kws na, kuj yog muaj peb ob peb leeg coob coob kawg kiag nkaus thiab. Muaj cov ntxhais thiab, kuv coj peb mus saib ntais pob kws seb los ntais li cas rau li cas thiab zoo li cas na, yuav khwv li cas thiab. Tshaj ntawd peb cov Hmoob uas nej ho tau mus zoo los yog mus nyob rau nroog loj muaj nyiaj muaj txiaj lawm, tej zaum nej saib pom peb cov video no nej yog nco qab nco qab txog nej lub neej puag thaum uas nej tseem yog ua liaj ua teb yam peb cov Hmoob tam sim no thiab na. Leej twg ho saib pom lawm no los tej zaum nws nco qab ras txog tias yav tag los ho zoo li cas rau li cas thiab, peb noj Hmoob tiag ntawm peb ne ho zoo li cas thiab, tej zaum nej yuav nco txog thiab na. Wb thiaj muab tso tseg ces thiaj tias yog li ces kav liam. Xa kuv tuaj txog pem hauv qe txhab thiaj rov lawm. Tuaj txog zom zaws li no, tus nyias nqa nyias hnab yuav mus ntais pob kws na. Peb ntais pob kws ces kuj yog ntiav zog pab thiab yom, yus ib leeg ntais ces yuav ntais tsis tag thiab, yog ntawd ces ob peb leeg no kuj yog tuaj ua zog ntais pob kws ib hnab plaub tsib phav nyiaj kim na. Ces tuaj txog nyias yuav mus ntais nyias zom zaws li no na. Lom zem kawg, coj nej mus saib ntais pob kws saib zoo li cas na. Tus no ob leeg xwb yog. Ib co ne. Tab sis mas saib yog nej ntais cas, kuv ces kev xwb ces kuv tias yog nej kam es rau tus kev ces kuv laib hnab xab phav nej. Ces kuv tso hnab rau tus neeg ntais ces kuv kawm npua kiag kev, ntais ces kuv kawm npua kev. No nrad tas peb no kuv coj kuv ke, ze ze kev thiab ze kev no. Ntais ib qho ib yam ntais txoj qhov ke ces peb no ntawm cov ntoo ntsis ntub ntuaj no ces xa rau pem txoj kev tus no ho yog dhau nrad ces tso txoj hauv qab no xwb na. Tuaj saib ces puas kam no na. Ntawd los saib tshaj nej hnab ntau dua, nej ntais zoj puv kawm nyias ntais nyias, nyias nqa coj nyias tso rau hauv kev no ces sai tsis caum ib yam nyias qhov li xwb. Saib tias xav neb tuaj txog ntawd ho rov qab tos neb, tos neb. No yog ob tug nyuam ntxhais nyuam nkauj Hmoob toj siab yom, tab tom tuaj ntais pob kws tuaj txog zom zaws no na, yog npaj qees ntais pob kws na. Ces cas lawm lawv plaub niam tub ces lawv tuaj ces kom nyab nkawd twb ntais hov ntag ces nkawd tuaj ces kom mus hauv. Ces nej cov niam tub nej tuaj txoj kev tuaj nram txoj kev lem kiag no ces nej ntais kiag qab ke los tau. Hauv qab ke hauv tsis tau ntais los ntais. Tsis tau ntais. Hnub no tseem ntais los. Qab ke zoj ntawm no hauv qab hauv twb tsis tau ntais txog no. Wb muaj ib lub hnab no ntim kiag cov mov ces ntawd as. Kuv niam peb twb txog, twb muaj lub ntawd. Yus mus maub koj txoj kev pob kws tau. Hnab twg ces hnab mus, pob kws pawg lug xwb no ces ev mus xwb no tsis tau ua pawg li ho. Tab sis lawv tuaj kuv hnab tsuj tas muab pob kws xiab cuag thaum mas peb xiab tod. Nej cov hnab ntsuab thiab na. Neb tuaj tsheb los? Nej tus xav nej tuaj. Nej plaub leeg nej tsawg leej? Nej rau leej nkaus ntag. Ua nej rau leej tsis xa qab ke txaus npaum nej ntais hnub no huab yom. Ntais los ib cas los yuav ntawd yom. Kuv cov no muaj pob ib yam nkaus xwb, qaum kev qab ke ib yam nkaus xwb. Nyab neb xa pob kws los no los? Ev pob kws ne, kuv niam twb ntais tau 61 hnab ces wb yog ev los. Tos koj niam neb tuaj kuv muab hnab neb kuv tau. Ntawm nej khiav khiav los. Nws tuaj txog pem mas kuv yeej laj li os. Tuaj txog pem qhov nqis hav pem. Ces nej caum pa tsis na nyab. Tuaj zom zaws li qhov nej pom no na, cov me nyuam Hmoob toj siab no tuaj ntais pob kws na, tuaj zom zaws li qhov nej pom zom zaws no ntag na. Nyob no ces cov hmuv es wb muab tso no ib pliag kuv niam nkawd tuaj neb qhia kuv niam nkawd. Nej sawv daws tuaj los ib. Nyab txom puas tuaj, neb tuaj puas tsis nyab txom puas tuaj na? Nyab kuv niam nkawd tuaj. Nyab txom es nyab txom tias txom mob es mob tuam es ntshe nkawd yuav mus xav tshuaj nyab tsis tuaj. Koj thau, yog kuv niam. Lub no, lub kawm no, sab ntawd nej cis ntais nyias ntaus nyias ev, kev ib yam no tej ntawd tej no ces kawm ev nchuav hauv kev. Nej rau ntua, nej pab ces nej ib rau ntua nram qab ke txoj kev no mus kawg nkaus lem kiag no ces zaj qab ke ces nej ntais kiag phab ntawd ho lawv pab ntais kiag phab no nrad no xwb na. Neb ntais kiag ib kab no kiag rau hauv ces neb ev los ces lawv tuaj ces lawv mam ntais ib kab no rau saum no. Nej khiav khiav xwb na. Rau tsav twg na? Puag pem tsev na. Nej tuaj ko taw qhov twg tuaj na? Npuv, cov mus na. Koj saib koj lub, kuv lub tsis muaj, ces pais ntawm kuv niam seb puas muaj na. Tab sis noob twg los ev ces txhua noob tuaj. Yog ze noob ev na, txaus noob ev, ntais ev kawm koj, ze ze xwb. Hluas nkauj Hmoob toj siab mas nquag tiag tiag na. Txog caij no ces nyias tuaj ntais pob kws zom zaws no na, nyias tuaj nyias ntsuag qees li no, tuaj txog ces nyias ntais nyias pob kws ntsuag qees li ntag na. Hais ntawm no, ces koj cov pob kws ib nyuag xav tias nej yuav coj qaum kev koj ces thiaj zoo tsaws. Tsuag nce toj no pem ces tsheb tuaj ces tsis tsaws hnub sab tom koj thiaj tsis laj tsaws. Maiv puas tuaj ne? Maiv tuaj, tuaj lig kawg li. Hnab tsis txaus nws. Coj peb mus saib ntaiv pob kws lawm, ntaiv lom zem npaum no na. No pob kws ces cov ntsuag qees li no xwb ntag na. Tus twg rau siab ces twg ntaus laib ntau ces twg laib txhiab puas nyiaj xwb na. Kuj yog rau siab kawg kiag nkaus li thiab na, tsuas hnov pob kws nrov hauv kawm kig kig koog koog li no xwb na. Mob ces nyias ntais nyias zom zaws li no xwb ntag. Toj siab. Lawv cov muaj nyiaj ces lawv kuj yuav tau me ntsis me ntsis liaj ib yam li qhov nej pom no na, lawv kuj ua liaj rau tej nyuag kom hav zoo li qhov nej pom no xwb. Yom, khwv nyiaj nyuaj dhau ntshe tsis siv nyiaj los cas lawm lauj yom. Pab me nyuam hluas nkauj Hmoob toj siab no rau siab kawg kiag, ntais mas tsuas hnov pob kws nrov tas zog xwb na. Pob kws ces qig zus qig zus qig zus lawm li xwb ntag na, nab ces pov ntsuj vog rau tom qab xwb na. Leej twg ho nyiam txog cov ntxhais Hmoob toj siab khwv khwv li no no los ho sib nug tau na. Cov no muaj ob peb tug nyuam ntxhais nyob no kuj tsis tau muaj hluas nraug thiab kuj yog nquag nquag kawg kiag nkaus li thiab na. Tiam sis feem coob lawm lawv tsis tau muaj nyiaj yuav xov tooj siv ces lawv tsis tau siv xov tooj kiag li na. Sab tim no kuj yog cov Hmoob lawv tuaj ua liaj na, tab tom hlais nplej zom zaws li qhov nej pom no thiab na. Nplej los siav daj rhuv ho pob kws los qhuav qhuav zoo ntais tas zog lawm ces maj kawg kiag nkaus li tsam tsis lawm nplej los mus noj tsiab peb caug li na. Ntais pob kws ib hnub sab sab lawm tab tom los so zaum noj su zom zaws li qhov no na. Cov los cov tsis tau los nyias tau nyias noj nyias pawg lug lug li nej no pom no xwb ntag na. Peb cov Hmoob toj siab ces lub neej mus liaj mus teb ces noj zoo li no xwb ntag na. Los saib pab nyuam hluas nkauj no noj su na. Khuv qab kawg nkaus noj mov ntxuag zaub li no xwb na. Cia siab ib ob peb hnub yuav thaij ib tug kom ib laib tus hluas nraug Hmoob Meskas kom coj mus nyob tim peb thiaj laib nyiaj siv tso. Ib koj puas kam yuav ib? Nyob tid thiaj xa nyiaj pab koj me ntag ho. Muab pov tib pawg ntawd xwb, yog cov twg li. Tub nqa cov diav mus nrad, mus nrad mus. Cov tseem noj mov tsis tau tsum los muaj na, ho cov twb ho noj tsum es twb ho mus ev pob kws, ris pob kws, ntais pob kws los muaj li na. Ntxawm nrog kuv niam ev nrad los. Ev nkaj, yog xav thaj ces nrog niam ev hnab nrad los lauj. Kuv niam yuav ua rau kuv niam ntug tuag. Es tuaj thaij. Laus laus los tseem khwv tas tas lawm. Me nyuam tsis pub rau noj, yus tuaj khwv yus noj yus. Ces muab ib lawm cov ntais ntawm ces muab peb caug lub ntxiv lawm. Pob kws tsis tau ntais lawm. Nej twb ntais kab tom twb poob hauv pem os. Ces nej ho toj kab tom no mus hauv ces nej mam li sua hauv los mus. Luag twb ntais tau 10 hnab na. Noj xis tas lawm ces pab hluas nkauj rov qab npaj zom zaws nyias rov qab mus ntais nyias pob kws dua lawm. Tab tom npaj nqa hnab yuav mus ntais pob kws dua lawm. Khwv tsis muaj caij so li na. Lawv rau leej thiab os, lawv twb pab nrawm ib yam nkaus xwb os, ces lawv tej zaum qeeb zog nrawm los niam tsis hu thiab ntxawm nkaus xwb os. Cuaj lub xwb na. Cov tej poob ntawd na yog. Suav kom muaj txwm hnab rau lawv ces yeej tsis laj suav hnab. Nej qhov nej muag tau cas na ib? Tau tsawg tub no? Los 170 tawm niag tau ntau no na. 200 hnab nkaus. Los na nej qhov no nej muag tau, muab laij tsawg tub no na? Xya tub tawm nkaus ntag. Nej mus yuav dab tsi nrad na? Thaij li no xwb lawm, kuv mus nrog luag ntais pob kws thiab, tsam no mus kuv tsis tau nyob thiab na, kuv nrog luag mus ntais pob kws thiab.